الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Нилъеца нилъер дарс тумукӀаралдасан ккола Фатавил хъвартихьун абун, АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадица мунал чурайца хъвараб тӀехь нилъеца цӀалулаго, КӀугьуриса Исрафил абун чияс гьесухъе хъварал суалаздасан ал-масъалатул гӀашира, анцӀабилеб масъала абун гьелде щун. Гьеб масъала ккола масъалатул хӀилли вал хӀарам, хӀарам-хӀалалалъул бугеб масъала фил малил колхоз, колхозалъул боцӀулъ. Вал масъалатул гӀашира, анцӀабилеб масъалайила суал цӀехолеб бу: «Фалав кана фуланун рагӀиян гӀала гъанами колхоз», цо чи вугони колхозалъул гӀияда вехьлъун, «ва акала лахӀмал гъанам биизни бригадир», бригадирасул изнуялдалъун гъос гӀиялъа жуялъул гьанги кванани, ва айзан гьединанго лав акала залика ражул, гьединанго гъов чияс кванани, била изни мингьу сарикъан бикъунги, гьал яжузу аклу залика ам ла, гьеб гьедин ккунеб бегьулищ, бегьуларищ? Ай, колхозалъул боцӀуда вугев вехьас бригадирасул изнуялдалъун кваниги, бригадирасул изну гьечӀого кваниги гьедин гьеб ккунеб бегьулищила? Фамал фаркъу, гьелда гьоркьоб батӀалъи щибила? Тафаккар вагӀтабир, дуца пикруги гьабе, вагӀтабир, дуца халги гьабе, интагьа гӀибаратугьу, ай гьесул гӀибарат лъугӀанила гьес хъвараб. Байбихьулеб бу АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадица: «Акъулу», дица абизин, «тафаккарту», жинца пикру абуна, «бихӀасаби жугьди алфатир», жиндир сунккараб цӀакъ бахъиялдалъун, «гӀала вафкъи мурадика алматлуб», дуца тӀалаб гьабулеб дур мурадалда рекъун жинца пикру абунила. Гъос цебе хъвалеб букӀина: «Тафаккар вагӀтабир», дуца суалалъул халги гьабе, пикруги гьабе абун. «Фалам аджид къавлан загӀифан», жинда загӀифаб рай батичӀо, «фаллан», тӀукӀила, «валав сахӀихӀан», сахӀихӀаб бугониги, «гӀала жавази ахзи мали колхоз лиррагӀи», вехьасе ва гъайри вехь гуресе, колхозалъул боцӀи босизе бегьиялъулъ жиб бугеб. «ГӀала важгьил хиянати вал макр», хияна, макруялъул нухалда, «вал хадигӀати», гьединанго хадигӀат гуккиялъул нухалдаги, ва сарикъа бикъиялъул нухалдаги жинда загӀифаб рай батичӀила, сахӀихӀаб никибилаха батулеб гури. КьучӀаб жинда батичӀила, загӀифаб кибила жинда гьелъие батулеб, гьеб батуларила. «Вала шакка», шаклъи гьечӀо, «аннагьу малун къад сара жамигӀугьу», жиб кинабго гьеб боцӀи лъугьараб, «хӀараман», хӀарамаблъун, «ва гӀада илал хӀилли лиддарура», чара гьечӀолъиялъе жиб хӀалаллъиялдеги сверараб. Гьелъул магӀна щиб? ХӀарамаб боцӀи чара гьечӀолъиялъ жиб хӀалаллъиялде сверараб. ХӀарамаб боцӀи ккола колхоз, гьеб буго гӀадамазухъа бахъун боцӀи данде бараб жо. Бахъун данде бай боцӀи хӀалалаб кколи? Кколаро. БетӀергьабазухъаги бахъун, гъуркьараб векалъул авалалда социалистический строялъ букӀараб ккола данде бан, гьелда абула социализм абун. Нилъеца гьеб гӀатӀид гьабун бицизе бугеб, иншааллагьу тагӀала. Гьеб бугила хӀарамаб жиб хӀалаллъиялде буссараб данде байдал, жив-жив чиясул хӀакъ бугеб гъуба жив-жив чиясухъе кьезе кколеб. Лиддарурати, чара гьечӀолъиялъ. Чара гьечӀолъи ккана тӀаде бачӀун цоги къуватги низамги боцӀиги босун данде бан рачӀанилъ гӀахьал кваназе абидал, чара щиб нилъе гъодин чӀечӀого. Гьелъ гъоб данде бараб заманаялъ цуяс кинабго гъоб боцӀиги бакӀарун лъутун ине гъоб бегьилищха, до эмен гӀадинан бегьилила? Бегьуларо, гьебги лъазе ккола нилъеда. Мисалалъе босани, жив-жив чиясул къвачӀине буго квен жив-жив бетӀергьанав. Жив-жив кваназе вугев. Цояс къуватас данде базабуна гъоб буцӀцӀи, гъоб квен, рачӀа данде базе цадахъ кваназейин абун. Чара гьечӀолъиялъ данде бана, гурищха, къуват бачӀун. Гьанже цояв гъоб данде бараб квенги бикъун лъугьун тугьине бегьилищха? Бегьуларелъидал, цинги досие доб хӀалалаб букӀине? БукӀуларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, ва гьаза мин къабили, гьаб бугила къабил рахъалдасан абулеб цо нухалдасан, магьма хӀарумал куллу, кинабго хӀаранлъараб махалъ, хӀаллал куллу, кинабго хӀалаллъулин абун. БетӀерабазухъа буцӀцӀи бахъи, гьеб бахъун гӀуцӀи, гьеб букӀанила кинабго хӀарам гьаби. Гъоб хӀарам гьабураб заманиялъ рес букӀичӀила зарураталде инчӀого чара гьечӀолъиялде, цинги жиб хӀалалаблъун лъугьи ва гъолъулъ нилъеца букӀине кколеб къанун-закон цӀунизе кке. وهكذا نص الغزالي في الإحياء, гьадинан ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялдаги нас гьабуна. ولا يخفى قانون الكولخوز ومبناه, къанунул колхоз, колхозалъул правилаги ва гьелъул гӀуцӀиги ва асасугьу, гьелъул кьучӀги балъго гьечӀила, أن يكون على قواعد أهل القرى والجماعة, жиб букӀиналда русу-жамагӀаталъул хӀукмуялда, гьез лъурал нухазда, совхозалдаги колхозалдаги гьоркьоб батӀалъи. Совхоз гьеб ккола советское хозяйство абун жо. Совхозалъе директор совхоз вачӀула хӀукуматалъ витӀун. ХӀукуматалъ букӀула гъолъие командование кинабго, кинабго буцӀцӀи хӀукуматалъе ула, амма колхоз абунани гьеб буго, жамагӀаталъ бакӀарун гӀуцӀараб буцӀцӀи, дандбан жодор буцӀцӀи ва жодоца хӀукуматалъе кьезе бихьизабураб цо-цо тӀалъурал налогалги халабун, хутӀараб буцӀцӀи жододаго гьоркьоб бикьулеб гурищха, хӀалтӀухъабазда гьоркьоб бикьулеб, гьеб ккола колхоз. Амма совхоз, гьеб ккола кинабго хӀукуматалъул, щибго жо гӀадамазе течӀого, гӀадамазе гӀарац лъугӀана нужер иш абураб жо. Гьел колхозалъ кьезе кколаан хӀукуматалъе гьан, рахь, квас, гьединанго кьезе ккола нах. Гьебги кьун хадуб хутӀараб жо, хӀукуматалъ бихьизабураб план гӀадамазда тӀалъураб тӀубан хадуб, хӀукуматалъ, ай колхозалдасан гӀадамазе кьулаан картошка, гьедин кьулаан рулъ, гьедин кьулаан цӀуруса рулъ, ва цецугидабха бугунани гӀарацги. Гьеб буго батӀалъи совхоз колхозалда гьоркьоб бугеб, гьелъ абуна, гьеб бугила русу-жамагӀаталъ лъурал правилабазда тӀад жиб хӀалтӀулеб, гьез хӀалтӀизабулеб. وإن هذا المال قد صار, жиб лъугьана مال الجماعة بالظاهر, загьиралда гьеб лъугьанила жамагӀаталъул буцӀцӀи. وأن الناس قد يكسبون فيه بحسب جهدهم، سواء كان цинги حبا وطاعة, гӀадамаз гьениб хӀалтӀи гьабулила жодор цӀакъ бахъиялдалъун, бокьун букӀа гьеб, бокьичӀого букӀа гьеб, أو كرها، فلكل واحد منهم شغل بما يليق به, жив-жив хӀалтӀулев чиясеги хӀалтӀи букӀанила жив-живасда рекъараб колхозалда гурищха, гьав вехьасе вехьлъи, цугидасе цугидаб, дояркаялъе дояркалъи, цугидаб. ولكل واحد منهم أجرة بما فعله, жив-жив чиясе ужраги гъоз гьабураб жуялдалъун. فإذا كان الأمر هكذا, гьадинан иш бугеб заманаялъ, كيف يجوز للراعي وغيره, кинила бегьулеб вехьасе, вехь гуресе, أن يسرق مال المؤمنين, муъминзабазул буцӀцӀи бикъизе, الموحدين, Аллагь цо гьарулел, باسم الكولخوز, колхозалъул цӀаралдалъун. Цо-цо анекдоталги гӀуцӀун, кул хузин абун бугила гӀарабалъул рагӀи, кул кванай хуз бусейин абун бевли? Бевларо. Бокьараб бакӀалда чи балагьизе ккола жинца гьабулеб хӀалтӀулъ, пишаялъулъ бусурбанчиясе зарал кколеб бугищ? Зарал кколеб бугони, гъосда лъазе кколеб жо шаргӀалъ биччалареблъи. Гьединанго бусурбанчиял къватӀив чӀвазавулев вугищ? КъватӀив чӀвазавулев вугониги гъосда лъазе ккола, бусурбанчи къватӀив чӀвай гьеб кке дин къватӀив чӀвазабе. Жив вукӀине ккола жинца берцинаб сулук хьвади бихьизабулевлъун, цогидал рукӀине жиндир берцинаб хьвади бихьиялъ исламалде жал рачӀулеллъун. ومن المعلوم, лъалелдасан ккола, أنه مال اشتراكية, гьеб кколила гӀахьалаб буцӀи, социализм, иштиракия гьелда абула, التي وقعت تغيراتها, гьелъул хисабаси ккараб, على وفق قانون الحكومة, хӀукуматалъул къанун-законалда рекъон. وأن ما يحصل منها أيضا, гьелдасан хӀасуллъулев жо бугел гьединго, مال, жиб буцӀи, حصلت, жиб хӀасуллъараб, على عدد لأيام المشقة, захӀматал къуял рикӀкӀун, захӀматал къуял щал, захӀматал къуял абун къуял рукӀаралу колхоз бугеб заманиялъ захӀмат къо абун чи хӀалтӀарал къуял, гъол къуязда рекъун гъов чиясе кьулеб ажру мухьги букӀарабу, букьани картошка, букьани рулъ, букьани цӀуруса рулъ, веб гуреб цуги-цугидабги. وعلى وفق قانون الجعالة الفاسدة, гьединанго фасадаб жагӀалаталъул къануналдагийила. ЖагӀалат ккола дуца цо фулана жо гьабунани, дица дуе гьаб кьела абун чи тӀами. Гъобги ай фасадаб нухалъ жиб бугониги, бачӀине бачӀинареб лъалареб, букӀине букӀинареб лъалареб. فإن تأملنا, нилъеца пикру абунани, ما فيها, гьелъулъ бугеб жоялъулъ, نجدها موافقا في فؤادنا, нилъер рекӀелъ данде кколевлъун, ай гьеб буцӀи фасад гьабунгутӀи. وأنت تعلم, дудаги лъала, عدم جواز الخيانة في الأمانة والوديعة, аманаталъулъги, къутӀи тӀубазабиялъулъги, къутӀи кьеялъулъги, бужилъи гьабиялъулъги, хияналъи хвезабизе бегьунгутӀи дуда лъалила, حتى في أموال الكفار, кафурзабазул буцӀулъ бугонигицин, فضلا عن أموال المؤمنين المسلمين, бусурбабазул буцӀудаса тӀокӀ, бусурбабазул цинги кибила бегьулеб, капурзабазулгицин хияналъ гьабизе бегьулареб заманалъ. Нилъеда бихьулеб бу, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам Маккаялдаса Мадинаялде улаго жиндихъе аманаталъе цӀунизе кьурал къурайшазул вадагӀалги талагьунищ арав, дол нахъ щвезаризе ГӀали асхӀабги рукъутунищ арав? Дов ана жинца дол нахъ щвезаризе чиги рукъуртун, жинда цӀар къурайшаз лъун букӀана Амин абун. Жагьилияб заманаялъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг вахъизегӀанго цебе, авараглъун вахъун хадув аманат хвезабулев авараг вукӀине? ВукӀуларо. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жалазул жо нахъе щвезабизе ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, тун вукӀана. Нилъееги кутакалдасан кӀудияб руххел буго, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъодинаб гьижра гьабиялъул тарихалъул кӀудияб дата тарихалда жив вукӀи жинца дуниялалъего рацӀцӀалъиги варагӀги такъваги бихьизабун жив аравлъун Маккаялдаса киве Мадинаялде. وهذه الغنم, гьеб гӀийила, التي في يد الراعي, вехьасул хъатикь бугеб, وديعة وأمانة, гьеб бугила вадигӀатги аманатги, وأي وديعة أكبر من هذا, гьалдаса кӀудияб, гьелдаса кӀудияб цинги вадигӀат кинабила букӀулеб цӀунизе кьураб жо. ولا ينكر على هذا إلا بنير التعصب, гьелде инкарги кколарила жинца бицулеб жоялде, баянаб тагӀассуб, фанатизм бугев чияс гуруго, гьадин додин вухалачун, гьанже шаригӀат киб букӀулеб абун, гьабин абун, добин абун, гьанже шаригӀат киб букӀулебинги абун, жив гӀадинасев МухӀаммадил, АхӀмадил чахъу гъосие бутӀа щвезе бугеб, хъун гъобги кванайилан хъвараб бакӀ букӀули? БукӀуларелъидал, гьебги нилъеда лъазе ккола. فإن كنت تريد البيان أزيد من هذا, дуе гьалдаса цӀикӀкӀараб баян букьанани, فراجع мунуса إلى الإتحافалде والزواجر في أبواب الوديعةалъул бакӀалъулъ, къутӀи цӀунизе кьеялъул бакӀалъулъ, في الكبيرة الأربعون بعد المائتين, 240-абилеб кӀудияб мунагь бицулеб бакӀалъул заважиралда, ал-хиянату фил аманати, аманаталъул хияналъи, кал-вадигӀаталда релълъун, гьелъул бицулеб бакӀалде мун балагьейила, гьелда релълъун бугила. Тарактугьа иктифаан бил мазкурат, дица жинца аб танила, цинги рехсарал жалазде гӀей гьабун, валлагьу субхӀанагьу агӀламу бихӀакъикъатил хӀал, Аллагь вугила цӀикӀкӀун лъалеб цинги хӀакъикъат, ва гьува субхӀанагьу, гьев Аллагь вугила хӀасби ва нигӀмал вакил, вассалам, ай, жинца мучӀу гьабулевги, цинги гьев Аллагь вугила, вассалам, Аллагьасул салам лъеги нужедейин абун. Нилъ рилълъулел руго нилъер гьаб тема гьанже нилъеца гӀатӀид гьабун бициялде. Щайгурелъидал, гьаб тема ккола кутакалдасан кӀвар бугеб тема, жиндасан жакъасеб къуялъги нахъ рачӀулел къуябазеги чанго хӀукму бусизе кӀулеб. Нилъги инчӀого рукӀине, ва колхозалъул гӀи ккуне бегьулегӀуларо, дарсид гьедин абуна: «Ассаламу гӀалайкум, ва гӀалайкумуссалам», тӀукӀалъ гӀи гурунани бусурбабазул ккуни жуго гьечӀеб гӀадинан. Белищха? Нилъ рилълъул нилъер темаялде. Колхоз, гьеб ккола социализм, социалистический строй. Капитализм, гьеб ккола жив-жив чиясул буцӀи, социализм ккола общий буцӀи. Исламияб экономика я социализмалъун гьечӀо, я капитализмалъун гьечӀо. Кинабха бугеб? Исламияб структура, гӀуцӀи жиб буго жинца, социализмаялъул рахъги бусулеб, капитализмаялъул рахъги бусулеб. Щегурелъидал чиясул букӀине тӀадал жалу жиндир абурабги, нилъер абурабги гурищха? Чанги жо букӀине ккола чиясул жиндир абурабги. Мисалалъе бусани, мина. Нилъер абун жо букӀули, букьарав вачӀана жаниве, гьаб рахъала хъизан ву, доб рахъала ав вуго, доб рахъала цугидав вуго, гьанив рахъалда неграв вуго, доб рахъала африканец вуго, гьаб рахъала японец вуго, общий цадахъ колхоз буго. Бевли? Бевларо. Исламияб диналъ хал гьабула дир абурабги, нилъер абурабги. КӀиялъулго хӀакъги цӀунула, кӀиялъулго хӀакъ. Нагагьлъун кӀиялъулго противоречие кканани, гӀаммаб нилъер абураб цебеги абула. Гьеб бицана живго мунагьал чурав АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадица цо къоялъ рузманалда, ниж рузманалда ругел заманаялъ, хъвартихьуниб гьабазухъе бачӀулевлъин цо-цо гӀадамаз, хурибеги тӀамун хур лъалъан, гьабихъе биччалеб букӀун гьечӀо. Цинги хъваму доб заманиялъ гӀараб улкаялде, гӀемерисел нилъераз кагътал хъвалеб бакӀ Шамалъул ракь, гъолъул хӀукму щиб гьабилеб абун. Доз данде жаваб бачӀанила хъван, гъоб ккула жакъасеб къуялъ къавагӀидазул тӀухьдузда бугеб цинги формула, къагӀида: «Ал-маслахӀатул гӀам», гӀамма маслахӀа, «мукъаддамун», цебе гьабулила, «гӀалал маслахӀатил хас», хасса маслахӀаялдасагийин абун. Мисалалъе бусани, цо нух бугони къваридго, имамас абизе бегьула гьадаб нухда аскӀоб хур бугев чиясда гьаниса цо час кье, гьаб къваридго буго нух гӀатӀид гьабизе. Дов чияс доб кьечӀунани, гӀадамазе заралги бугунани гьагъаб нухалъ ине, имамас гъов чиясухъа хӀалица бахъизе буго нух гӀатӀид гьабизе, шаргӀалъул хӀукму, амма имамас гъов чиясе хӀакъ кьезе ккола цоги рахъалдасан, бичӀчӀана гуре. Гъов хӀакъалдасан ватӀа гьавизеги бегьуларо, гӀаммаб хӀакъ цӀунизе ккола. БичӀчӀулуги? Гьеб буго исламияб дин. Исламияб дин гьечӀо социалистический абун, нилъер абун киналго дандеран, эбел-эмен лъалареб куцалъ вуго, цинги церегӀанго санабаз, дос гӀебеде цо бакӀалде арав, цинги цуяс цӀехун буго цуясда, доб коммунистазул заман, социализмаялъул заман, я дир вацин абун буго ас асда, нилъер районалдаса чи вуго къватӀивегӀан арав. Чанго лъимал ругин дур, гьал цониги лъимал дуда релълъарал гьечӀин абун. Дов чияс абунила азул эменин эбелалдагуни лъаларин абун. Гьедин социализма букӀули? БукӀуларо. Гьелъ жив-живасулги букӀула, общийги букӀула. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, кинабго жо гӀам гьабун букӀуларо, буцӀцӀулги буго цо-цо хас гьабун букӀизе кколеб, цо-цо буго гӀам гьабун букӀизе кколеб. Рукъу жанивгицин кухня гӀамма букӀула тӀаде вачӀарав гьубуласеги, тӀаде вачӀарав гӀагарлъиялъеги, амма спальни нужер гӀамма букӀули? Рукъу жанибха мисал букӀулила? БукӀуларо. Гьелъ рачӀа нилъеца социализм гӀуцӀизе, киналго хвацинги гӀахьал рукӀизейин абиялъе гӀоло, гӀахьаллъи лъугьуларо. Гьелъ исламияб дин гьечӀо гӀабдалзабаз гӀуцӀараб дин. Исламияб дин буго гьаб дуниял гӀалам бижарав Аллагьас лъураб дин. Гьев Аллагьасда цӀикӀкӀун лъала, кин гьаниб хӀакъ цӀунилеб абун лъаларила? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ исламияб дин ккола жинца гӀамлъиги цӀунулеб, хаслъиги цӀунулеб дин, кӀиялда гуркьу данде ккунгутӀи лъугьанани, масалан, гӀумруялда жани гӀемерал рукӀизе рес бевлеб лъугьа бахъинал, гьеб махалъ гӀамма маслахӀаги жинца цӀунулеб. Коммунистазул заманиялъ авалалда буцӀцӀи бахъана, данде бана. Хадубехун демократал рачӀун 90-й года биххана. Веб хъодулев къуддиса сирру СагӀид Афандияс цинги тӀухьдузда жаниб коммунистаз гьабураб демократаз кӀутӀана, динго гьечӀел рукӀиялъ гьезул гӀуцӀцӀи биххана. 73 суналъ захӀматал къуял абун, цогидал къуял абун бакӀарараб магӀишат талагьана, цо къавмги тӀаде бахъун молодёжь, гӀунду рекарал, мегӀер бекарал, цӀализе хъвазе лъаларев чунку бана. Цо заман букӀана бищунго реккетазул модаги бачӀараб заман, кида алжан балел абун ругел коммунистаз реккетал гӀезарунатун. Гурищха? Цо наркоманас яги мехтарав чияс хур бекьулеб бу, рулъила мухьараб бакӀалда асул вигьараб маха щиб батулеб бугеб? Заз бижуматулеб бу, зазихьун хьаматун. Гьеб иш букӀула гӀакълуги, гӀелмуги, лъайги, Аллагьасукьа хӀинкъиги цадахъ хӀалтӀизабун чи хӀалтӀичӀунани. Нилъер гьанибги русулъ хӀукумат биххудаса клубалде ракӀарун рукӀана. Гьеб ниж авалалда цӀалулел ругел заман. Нижее рагӀи кьураб махалъ нижеца кӀикӀун дери давуна. Ле, жамагӀат, нилъее гьабураб жо буго гъуркьараб низамалъ. Гьасул кӀиго сливочный коробка нахул, мисалха, дов цуясул лъабго, гьав цуясул цо, дов цуясул щуго, бакӀаризеги бакӀарун, кӀудияб хьагги босун, жанибеги бан, иштиракият абун, цӀаги лъун, социализм абун, цо щуго-анлъго гӀабдалги вачӀун, цӀаги бакун жубазабуна. БатӀабизе кӀолареб бакӀалде ишги ккана, нилъее цохӀого-цохӀо хӀалаллъиялда ручӀулеб нух буго, нилъеца рухӀ рикӀкӀун хӀал бащатго гьебги бикьун, цоцазда тӀасаги лъугьун, нилъеца хӀалаллъи тӀалаб гьабе. Кида къадгӀаги гьеб цоцахъе инеги ула, гьас досулияс ячун, дос гьасулияс ячун гьединан, гьеб насихӀат кьурал кӀикӀун дерицаги щибха гьабураб? Къасе рикьана ракьал, къад рикьана ракьал, гьадинахун чӀвана, дубасан чӀвана, гъубасан чӀвана, инчӀо анцӀго гӀадинасев сун, бащдаб русу гӀадинас гӀолохъаби ру жакъа палан гьабизе ракьги гьечӀого ругури. Ще, цо-цо ццуллъараб бугъие къварагӀун, хадубги бан дов бехъерхъиз. Бехъерхъана дов щибха ккараб? Лъугьана гӀадамал ШугӀайбу Багинияс тӀабакъаталда хъвавухъе, гъодинаб хӀарамаб жо кварамах гӀадамал лъугьулила, ракӀал къусарал вагӀзаялъухъ гӀенекки гьечӀел. Бицулеб жо урибе улареб. ВагӀза абулеб бугони кьижа рахизарулел. Концерт бугони миллионал рачӀулел. Цинги нашидал ругунани, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рес, дов музыка тӀагӀараб, къукъаби рачӀулел. Амма гӀелму лъай бугунани, дагьал чи, кишаз рикӀкӀизе чи, урибе нух гьечӀел гӀуруханал лъугьула. Цинги гьел гӀуруханазда тӀад бижулел гӀадина доб гӀурччинлъи байбихьула, цинги идеология тӀегьазе халкъалда гьоркьоб. Гурищха? Гьанивехун валлагьула, цуя ватула цо батӀияб гьабун. Дувехун валлагьула, цуя ватула цо батӀияб гьабун. Гьаниса дубе кьвагьулеб бихьул, Аллагьу акбар илабун, дубас гьанибе кьвагьулеб бихьул, Аллагьу акбар илабун. Аллагьу акбар битӀун абизе лъаларел чи рихьула цоцалъ рагъилел. Гьедин гури бугеб? Гьеб кинабго карщ гьабурал чи щал кколел? Нилъха. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ жакъасеб къуялъги гӀемерабу гъоб кколеб нух. Гъоб кварамахалъ рес букӀуларо фитна-фасалъиялъулъе нилъ инчӀого, нилъ инчӀого. ГьабсагӀат убо водокачкалдасан гъураб гӀака лъубе русу арада бакӀарулел нилъер буцӀцӀи, цониги рукьуб течӀого ккун бакӀазул, гӀака ине ккула солдат гӀадинан асфальталаса нахъун на месте шагу маршги бачулаго. Дин гьединаб жо гьечӀо дин. Диналъ бихьизав хӀарим, хӀарим гуреб, щибабизе дов гӀака ине букӀине кваналаго, кваналаго дов чиясул рукъубе чияр бакӀалде кӀалги бегьичӀого. Нилъер щиб хабуреб? Ккуккуна доб, асул хурибе кӀанцӀана, досул хурибе кӀанцӀана, рукъубе щула цинги гӀатӀан гъвариги абун бечӀчӀула цинги доб хъизамал гьекъула, дов чияр жуги кванан, гьекъараб добги, угьрибе арав авги вукӀула цинги наркоман гӀадинан кайфават гьавулев, кидадай Аллагь Пугачев яхъила кечӀ ахӀизейилан гури. БукӀула гуре динан. Къуръаналъул лаззат букӀуларо, ихтилат кефалде букӀула гьетӀи. РагӀабазул хал гьаби тадаббур букӀуларо, Къуръан бугониги макъам букӀула жаниса бищулев. Жинда лъачӀо хӀетӀебатул гьанкӀезавулеб макъамал рекъон. Гьеб кинабго ккула, жакъасеб къуялъ нилъеца гьабураб чури хах-харамаха нилъер бугеб магӀнавияб отравление. Гьелъ неца жакъаги абула, метерги бихьи нужедеб, гьединаб Дагъистан улеб бугунани, гьадав Россиялда вугищинав амун гьанив жан реханиги гьаниб, мекъиял идеологияби чӀезаризе кӀоларо кидавцин. Гьел идеологияби руго хӀакъикъаталда чуруклъиялда тӀад балеб нацӀ гӀадинасеб жо. Общество къварагӀанани, идеологиябаздасан гӀицӀлъизе жал рукӀине ккула жодоца тавба абун Аллагьасе русси тӀалаб гьарулелъун, жиги-жуги цӀикӀкӀун балагь тӀаде рещтӀинан. Ва нилъедаги бихьана, гъуркьараб низамалдаса квеш жакъасеб къу бачӀиги, 90% гӀашикъав вукӀиги гъуркьараб низамалъул тартиб-низамалде. КӀалалъ абуниги абичӀониги. Букьарас абула домахалъ муцӀаги рагьун рахӀаталда рукӀизе бегьуланинав. Жакъасеб къуя щив гьавгеб? Кидаде ваккила цуяв таманчаги бусун речӀчӀис? Киб бахчундай батила жо? Щибдай ккела? Киндай ккела? Ас досухъа бахъана, дос асухъа бахъана гури. Байбихьана фитна нилъеда гуркьуб хӀалтӀизабизе. Ва нилъедаги лъазе ккола, кин цересеб заманаялъ чӀехулеб букӀараб лъикӀал чагӀазда мушавара дандбалеб букӀараб, букьараб хъулухъалда чӀулев вугониги. Къуддиса сирру ХӀасан устарасухъе хъвалеб кагъат буго занатӀаса чияс. Бисмиллагьи хайрил асмаи. Жинца Аллагьасул цӀаралдалъун байбихьулила, Аллагьасул лъикӀал цӀараздалъун, мин ахӀкъари гӀибадиллагьил бари, Аллагьасул бищунго хӀакъирал лагъзадеридасан вугесила, МухӀуммад бни Муаззин ал-мархӀумила, КӀудач занатӀи МухӀуммадцайила, занатӀаса КӀудач абун, цинги муаззинлъун жив вукӀарав гьесул васас, ила устазина ва муршидина, нижер устар муршидасухъе ХӀасан-афенди КъахӀи хъвалеб буго, халфагьу хадуб. Фа инна раиса ва агьла жамагӀатина, бетӀерасги, нижер жамагӀаталъги, ясъалунани, жинда гьарулеб бугила, ан улия лагьум фи гьази санатил атия, гьаб бачӀулеб суналъ гьезие бетӀерлъи гьабейин, ай, бугавуллъи. Фамаза афгӀалу, щиб дица гьабилеб, цӀехулеб бу суал. Нилъеца гӀадинха, гурищха? Нилъецаги гӀемер цӀехула. Виборология заманаялъ гӀалимзабазухъе рачӀула чакаралда гӀадин цӀунцӀраби, гьаниса цо МухӀаммад вачӀула, дуваса Сурхай, гьаниса ГӀали, дуваса АхӀмад, кинавгоги ула, фуланав чияс жинда абуна, мун вукӀизе ккола бетӀер, мун Аллагьасукьа хӀинкъаравилан. Гурищха? Гъодин бачӀул. Гъодин гуро гьазул ракӀ-ракӀа цӀехулеб. Гьаза икътасарту гӀалайгьа, гьаб бугила жив гьелда къуллъун чӀараб жо. Жаваб буго: Аллагьумма, я дир Аллагьила, нагӀам, яжузу лака, дуе бегьула, айюгьал валад, ле дир васила, лав кана лака сикъатун бинафсик, дур буржилъи батани дурго нафсалда, литанфизи вазифати заликал амр, гьеб иш дуца билълъинабилин абун, дуца гьабунани, биикъаматика, мун чӀеялдалъун, гӀалал гӀадли вал инсаф, гӀадлуялдаги ракӀбащалъи рацӀцӀалъиялдаги чӀелин, дур бужилъи дурго напсалда батани, ва илла гьедин гьечӀунани, фала бегьуларо, фафгьам дуда бичӀчӀа. ХӀакъикъаталда гӀудуб чиясда батанани меседил гьаб жо, чи жиндирго напсалда буржулевги гьечӀунани ва гьагъаб жинца бетӀергьанги тӀалаб гьабун нахъе щвезабилан абун, гьагъасе гьаб шаргӀалъ бусизе ихтияр кьоларо. ШаргӀалъ абула гъубе тейила гъоб, аманат бугев тӀаде щвезегӀан. Гури вугев? БатӀай щиб? Ав цӀурас бикъаниги гъоб, цогидас бикъаниги. Щулев гьечӀелъидал гъоб бетӀергьанасухъе. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколев жо. Нуеца халабе, капур чиясулгицин нилъеда гьоркьов вугев, нилъеца хӀакъ ккунани, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жив вукӀизе вугила къиямасеб къуялъ гьев чиясдехун дагӀбади гьабулев чи. Капур чиясулгицин хӀакъ ккурав бусурманчиясдехун дагӀба жинца абизе вугилан. Нилъеда гьоркьов вугев гъов капурчи, зиммияв вукӀа гъов, мугӀагьид абун вугев вукӀа гъов, яги аманаталъ кӀанцӀун вачӀарав вукӀа гъов, гъов чиясда нилъеца зулмабиги гьарунани, гъосул жуги бахъанани, гъосул жуги бикъанани, гъов чиясул гӀурмуялъ диналде вачӀизе хьул лъезе бугеби? ГьечӀеблъидал, гьелъ нилъ бусурбаби рукӀине бегьуларо нилъедаса гӀадамал лъутулелъун. Жакъа къуялъ бугеблъидал гьединан. Дагъистаналде вачӀулаго чи Россиялдаса вачӀизе ккола хӀизбабиги цӀалулаго, дугӀабиги гьарулаго, щай гьанир варварал ратун. Гьанир варварал ратунха. Гьеб иш бугеб яшав? Нилъераб районалдаса командировкаялъ арав милицияс бицулеб жо буго нижее. Лъаралъиялде араб мехалъ цо дагьав цеве, хӀакъикъаталда нилъергулаз кьулеб гӀакъуба бихьанани нилъергулазе, гурищ, букьараб балагь тӀаде биччаниги гурхӀичӀого рукӀизе бегьулеб хӀал бугила. Цо херав чияс гӀакъуба кьулеб бугила расги гуреб бакӀалда, гъос абулеб бугила кӀиго гӀурусалуги пост бахъанин жинца, доз гьаб жо абичӀин жинда, нилъергулаз гьабулеб жоялъухъ балагьин абун. Бейлищ ва цединан? ГӀиракъалда абула, американский солдатаз гьабуларила, гьадаб ГӀиракъалъул дозда берцин рихьизе абун, гьадал ГӀиракъалъул гӀадамазул цуцуяз гьарулел зулмаби. Гьединел зулмаби гьарунани рес гьечӀо Аллагьас дозда тӀадеги цоги зулму чи тӀамичӀого. ТӀамуралъидал, гъуркьарав век нилъеда цебе буго, бакъ гӀадинан. Гьелъ аварагас абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, «Ман залама мугӀагьидан», щив чи вугониги нилъгун къутӀуда вугев, цогидаб диналъул чиясда зулму абун, ав интакъасагьу хӀакъан, яги гъосул хӀакъ мукъсан гьабун, ав каллафагьу фавкъа тӀакъатигьи, яги гъосда тӀад кӀолареб гьир тӀад лъун, ав ахаза мингьу шайъан, яги гъосдасан жо бахъун босун, бигъайри тӀиби нафсин мингьу, гъос бокьунги кьечӀого, фаана хӀажижугьу явмал къияма. Жив вугила къиямасеб къоялъ гьев чиясул дагӀбадулав абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Жакъа нилъер рахсазеги рарал бичал чанги магӀарухъ русабалъ, цо-цо килкаду банкаги цебе рехун, гьаби гӀадин кквезе ккун бугеб зулму кколареб гъоб? Гъолъ щив вугев, нилъ берцинлъизейищ гъолъ ругел? Гъол чагӀаз метерсейисал нахъ руссараб махалъ, бусурбабиги, исламги берцин бихьулеб хабарищ бицизе буго, яги гъол къватӀичӀвалеб хабарищ бицизе буго, кинаб бицизе бугеб? Гьелъ хъвалеб буго ГӀусман асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс, доб буцӀцӀи бакӀарулел рукӀарал гӀумалазухъе харач абун, налогалха, доб бакӀарулел рукӀарал гӀумалазухъе хъванила гъос гьадинан, гьеб буго Тариху ТӀабариялда бугеб. Ал-аманата, ал-аманата, вере нуца амана цӀуне, вере нуца амана цӀуне, къуму гӀалайгьа, нуж гьеб аманаталдаги чӀайила. Ва ла такуну, нужги рукӀуге, аввала ман яслубугьа, тӀуцересел чи гьеб аманат хвезабулел, гьеб аманат бахъулел. Фатакуну шурака ман баъдакум, нуж рукӀизе ругила нахъ рачӀулезецинги гӀахьалчагӀи. ГӀусман асхӀабасул заманиялъги гьабуна абун бицеги бицун, нахъ рачӀулезги гьабун, киназулго мунагь нужее букӀизе бугила, дов гьабил чӀварав къабилия чӀванщинав чиясул мунагь бугеб гӀадинан. Гури? Гьелъ хъвана: «Фатакуну шурака ман баъдакум ила ма иктасабтум», нужеца бакӀарараб жоялдейила, нахъ рачӀулего нужеца гӀахьаллъи гьабизе бугила, нуеца нахъ рачӀулезе мисал бихьизабун букӀиялъ. Аль-вафа, аль-вафаа, нуца къутӀи тӀубазабе, къутӀи тӀубазабе. Ла тазлиму аль-ятима, нужеца ятимасда зулму абуге. Жакъа букьа-русулъе бачӀулеб буцӀцӀи цуяс гӀампӀ абун, бацӀ абун, дун бос абун ккунани, гьадаб буцӀцӀулъ чан букӀулеб ятимасул хӀакъ? Вала аль-мугӀагьида, нуца мугӀагьидасдаги зулму гьабугейил нуца, нилъгун къутӀуда вугев цогидаб диянаталъул чи. Фа инналлагьа хасама лиман заламагьу, Аллагьасила дагӀба базе бугила гьев чиясе, гьесда зулму гьабурав чиясдехун. Аллагь вукӀизе вугила гьев чиясул дагӀбадулев къиямасеб къуялъ, тариху ТӀабариялда жиб хъодулев вугеб. Ибну ГӀабидиница хӀашияталда хъвалеб ккола: «Зулму зимийи ашадду», зимиясда гьабулеб зулму кӀудияб бугила бусурбанчияс бусурбанчиясдаса гьабулелдасаги, «хӀатта яхӀрумул гъибату гӀангьу», цинги гьесдасан гъибат гьабизегицин хӀарамлъулила. Нуца халабе, бусурбанчи бусурбанчи вуго. Гурищха? Ахирасеб жоялда шагьадат битӀун алжаналъур улгӀаги вуго. Жакъа гъов зимиясда, зимияв нилъгун, цинги авалалда ругел яги шагьаралда дурагьани ругел цогидаб диянаталъул гӀадамал нилъгун гӀумру гьабулел ругел. МугӀагьид дугьаниса нилъехъе къутӀи гьабун пан-контракт хӀалтӀизе вачӀарав чи. Аман гьарун вачӀарав чи. Гурищха? Нилъеца зулмуги гьабунани, хӀалги гьабунани, гъов чи исламалде вачӀунгутӀи щиб зарал ккулеб? Дагьаб зарал бугеби? Цо чи исламалде ахӀи, ГӀали асхӀабасда абулеб, радияллагьу гӀанхуясда, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, дуца абулебщинаб гъазаваталдаса цо чи исламалде ахӀи, гьеб кӀудияб бугин абун. Нилъ сабаблъун цо чи исламалде вачӀунгутӀи, гьеб дагьабищ буго? Исламалде вачӀунгутӀих. Жакъа къуялъ бусурбабазул щибго отчет гьечӀо. Нилъее къварагӀун буго зулмабазул гӀуралги чвахулел рукӀун, нилъее Дагъистан тӀегьан бачӀизе. Кинасего лафаги къварагӀун, Аллагьас нагью абурабщинаб жоги хахун, Аллагьас баракатги лъун дав алжаналде вачизе. Машаллагь, мархӀаба, тафаддал, вачӀайна муцӀаги равун. Гьедин жо букӀули? Кидавцин букӀулар. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, гӀаммаб халкъалда зулмуги гьабун Аллагьас чи вуххизе толаревлъи. Цо чияс цо чиясда тӀад гьабураб зулмуго бигьаяб букӀулевлъи. Дов чи лъала, тӀаса лъугьайин абизе бегьула, амма гӀаммаб халкъалда гьабураб зулму буго кӀудияб зулму. Мисалалъе босани, чанго санал руго Буйнакскиялдаса Лавашабе щвезегӀан бугеб тӀураб асфальт. Дун гьитӀинаб къоялдаса нахъе тӀураб асфальт буго гьеб. 25-30 соналъ. Уйищха хӀукуматалъ гӀарац биччачӀеб гьеб заманаялда жаниб нухале? Кирехагъал дорожный налогал арал? Гьанже гьаб нухдасан анщинав чиясул хӀакъ, гъоб бакӀалдаса буцӀцӀи бусанщинав чиясул гарбуда букӀинари къиямасеб къоялъ. Киве гъов чи инев, жив-жив шофер валайзе киве инев, ине кӀвезе бугев гъосда? Бугищ кӀвезе гъосда? ГьечӀеблъидал. Яги дун гьитӀинаб маха букӀана гьаб русулъ булдузералъ гъубе ахаде щвезегӀан. Ахаде щвезегӀан бухъун ракьулъ лъурал турбаби лъел. ТӀутӀухъухъун ана гъол лъел турбаби, гъощинав чиясул хӀакъ, гъощинав чиясул буцӀцӀи. Гъо цо чияс тӀаде бусизе гьечӀо. Жибго жо зудубе уларелъидал. Яги цо заманиялъ букӀана мер гӀарцал рачӀулел, цо гӀанкӀуда рукъзалги ран, аскӀовегӀан вилълъун аппараталъги бахъун кӀудиябилан ккезеги гьабун, гӀанкӀудаги цо гьумер аскӀобегӀан цун бахъани, добги ккеларицинги насарогинав ккелариле, ритӀун кагъталги гъуре, дуре гьанире чӀехӀе-чӀехӀиял булдузералъул нухал рахъанин абун документал гьаруна. Гьанже щиб абилеб? Къиямасеб къоялъ дол нухал гуро, доб гуро, довщинав чиясул хӀакъ лъица тӀаде бусулеб, бусулебила? Я гъол чагӀазда лъечӀо баракат, я дол чагӀазда лъечӀо баракат, я дол цуязда лъечӀо баракат. Гьелъ бищун лъикӀаб жо буго нилъерго гӀетӀги, нилъерго буцӀцӀиги хӀалалаб бацӀцӀадаб, гьечӀунани бугебги гӀун вукӀи. Вищи гьечӀунани первый гӀунчӀун, первый гӀун гьечӀунани, цинги второй гӀунчӀун хара, второй гӀун гьечӀунани, Цинги бищунго учузаб багӀараб хараги гӀунчӀун. Амма щукъруги къалареб, чехьги унтизабулареб. Гьебги цӀудулъ гьечӀи буго. Гьеб нижер насихӀат, нуецаги хӀалтӀизабизе Аллагьас нижееги тавфикъ кьеги гьеб гьединан хӀалтӀизабизе. Нилъехъа цуяв вукӀарав Махачкалада пихъ бичулев. Асухъе вачӀула цуяв кьарагӀав чи эбеде битӀун чехьги. Ахир заманиялъул гӀаламат гьасан рикӀкӀула кьаралъи. Гъоб кьаралъи кида букӀулеб? ХӀарамаб жо кварамах. Бата-батара жанибе чӀварамах. Гьемаха вукӀула гъов надувной шар гӀадин вукӀула гъосул чехь эбеде бачӀун гурила. КӀаз къанани чанги чиясда ккезе вугев чӀужуде айиге, беременностал йигейилан. Бихьинчи кидаго формаялда вукӀизе ккола бихьинчи. КъартӀалда вукӀизе ккола бихьинчи. Чудаде вахизе кӀоларо бихьинчи иш вукӀулев, хӀалица гьункьизавузе кколев. Нагагьлъун дов хванани лъица дов чуризе вугев, лъица дов вахъархъизе вугев малидаде. ДагӀаги чияс отчет букӀизе ккелари, ал-Имаму Гъазалиясул рагӀи буго, жанибе улелъул гурони ургъел гьечӀев чийила, къватӀиб бачӀулелъул багьаяв вугин абун, гьелъулгицин багьаяв гьечӀин абун. Гье, чи вукӀине бегьуларо жинцаго гьел багьаби жиндиего лъулевлъун. Гьанже вачӀулаго пихъ бичулев вукӀарав нилъерасухъе шагьаралда цуяв эбеде битӀун чехьги хӀухьел цӀазе кӀоларуго. Ав нилъерас абула гъосул чухьуда кверги тункун, колхоз кушал абун, ас абунила кушал, кушал, 30 лет кушал абун. А 30 лет кушать гьавун вуго. Гьанже чан 30 лет дагъо жужахӀалъ вукӀине ккел. Дагьал къуябазухъ бусулеб халатаб гӀазабги, халатаб пашманлъиги. Гъосулги ана, кварасулги ана, кунчӀесулги ана. ГьуцӀалъ вукӀана ХӀажиясул МухӀаммад абун бераро гӀалимчи, тӀарикъаталъул устарги. Дов коммунистазул заманиялъ асухъ лъун букӀун буго мадугьалас резиновый калошал рахчизейин абун. Доб маха дабгӀаги къайи батани, спекуляция абун жанив тӀамулев вукӀун. Дов мадугьаласул дуба хал гьабидал, асул рукъуги хал гьабун, гъо резиновый калошал ратидал, ас абичӀила гьал мадугьаласул жал ругин абун цӀар бахъичӀила гъос. Бусун тӀад хӀукмуги абун жанив лъун вуго ав. Ав жанив лъураб махалъ, ас гъозу квен кколароанил, асгу вугесе кьолаанил рукъусан тӀех гьаб дов бачӀизабун. Хадуб цинги къватӀив виччазе заман щулеб махалъ, асул квен ккулев вукӀарас абун буго, вахӀинха МухӀаммад абун буго, кварав жиндиегийин, квечӀев дуеги ахиралда щибго ккечӀинхайин абун. Гъос абун буго, гьаниб балай дир вацилан абун буго, гьалщина ракъарал чагӀазул берги тӀаде речӀчӀун, гьеб квен цинги кунчӀуниги хвелинщинха ккун букӀарабин абун. КунчӀав гъосиеги жо лъугьинчӀо, кварав асиеги батӀияб жо ккечӀо. Гурищха? Ахиралда кваравги кунчӀавги ващад ккула. РухӀ бахъиялда аскӀов ващад ккула. Мусру баялда аскӀов ващад ккула. Малида къаялда аскӀов ващад ккула. ЛахӀтуялъул ващад ккула. Бищунго къварагӀараб бакӀалъулъ гъобги батуларо гъосда, хӀисаб-суалалъе жанивеги ула. Гьеб буго жакъа къуялъ нилъ ургъизе ккараб жо. Нилъ рукӀине бегьуларо цо баркамудаде ракӀарарал чуткал гӀадинан. Жакъа къуб гӀемерал чуткал ругел заман, щиб кваниги ургъел гьечӀел. Амма варагӀги, такъваги, бихьинчилъиги, яхӀги цӀунун вукӀизе кканани, дуниялалдаги лъикӀаб цӀар нахъе тулевлъун, ахиралда хӀисаб-суалги дагь нахъе тулевлъун, элъие къварагӀула бихьинчи. Гьедин хал гьабула бихьинчи, цо багӀараб гурдеги ретӀун, багӀарал хьиталги ретӀун, месел баргъичги бан, цо английский прическаги гьабун, гьадинан цо кӀичӀардулего вачӀулев чи бихьинчи вукӀуларо. Нилъер умумузул заман букӀаран русул жамагӀаталдаса къватӀиве къутӀизе вукӀана дов ясазул махӀ бахъараб бихьинлъи бугилаги абун гьечӀи. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдасан. Гьеб буго нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. Амма гъоб бикъил абунани колхоз ва бикъигутӀиги авал гъолъул букӀана гъодинаб, ахирги гъолъул гъоле сверана. Авал гъодинаб букӀана, ахирги цинги гъого ишалде лъугьана. Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандариясул хӀикам ккола: «Ман ашракъат бидаятугьу, ашракъат нигьаятугьу», авал гвангъарасул ахирги гвангъараб букӀулин абун. Руго гъов заманиялъ варагӀалда рукӀарал, такъваялда рукӀарал, жамагӀатазул ургъел букӀаралги гӀадамал руго. Мисалалъе бусани, нилъер русдаца гӀемер бицула хьаргабиса чи, нилъер русулъе витӀун вачӀарав Ажидадал Муса абун чи. Нилъер гулазгицин, цинги ракъун къечун жо бикъулел, масалан, чараши бусичӀогоха, цинги бакъуца хулев хъизанги, гӀарзаги хъван, къватӀир ритӀун, тӀагӀизарун гъозо хӀалев заманиялъ гъосда ратанани гъол чи, гъос къватӀир ритӀулароанил. Гъос щиб абулеб? Гъос хал гьабуланила гъов чиясул вугищ гъо хӀажалъун мусарав, гьечӀил гъо хӀажалъун мусарав, хӀажалъун мусун гъос гъо батанани, вачизеги вачун кьуланила гъосе хӀалтӀизе тӀамуланил гьагъаб куцалъ, нилъерго русдал гӀадамаз бицула, гъов нилъер гьанив, цинги бетӀерлъун вугев заманиялъ хӀама цӀун-цӀун букӀанила рукъу барччулеб, цинги джим абун жо, варенье, домахалъ. Рукъ цӀун лъимал ругел чагӀазе чайда данде добги кӀудияб нигӀмат гьечӀищ ракъу заманиялъ гьечӀиле? Цинги гъодинги кӀула гьабизе, лъикӀги гьабизе кӀула, квешги гьабизе кӀула, лъикӀ гьабизе кканани къварагӀула бихьинчи ракӀ унтараб. Нилъее лъикӀ гьабиялъе мисал аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас бихьизабулев. ЛъикӀ гьабиялъе мисал Абу Бакар асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс бихьизабулев, кин гъов вукӀарав рагӀияталда гьоркьов жинца жува хъувай гьабулев, рагӀияталъул ургъел гьабулев, рагӀияталъул пикру гьабулев, гьелъ хӀаким вукӀине бегьуларо, кабинеталда жанив эбелалъ гьавурав гӀадинан къватӀив вахъун щибго жо жинда лъаларев. Жиндихъе бачӀулещинаб хабарги мацӀихъабаз бусун, цебе ккара-ккарабги бачӀулев, гъолда нахъвилълъун жинца расги гӀайиб гьечӀев чиясда зулмабиги гьарун хутӀаралги балагьалги тӀаде рачӀулевлъун вукӀизе бевли? Гъосда тӀад гьавун бугелъидал, куллу рагӀин масъулун гӀан рагӀияти, кинавниги бетӀер вугила рагӀияталдасан цӀехулев. СахӀихӀул Бухариялда жанив хӀадис буго, ахир заманиялъ къиямасеб къоялъ халкъалъе бетӀерлъиги абун, халкъалъе хияналъ гьабурал гӀадамазе Аллагьас рачӀчӀал гьарун вугила, байрахъал. Къиямасеб къоялъ махӀшаралда гӀадамазда лъазе вукӀизе гьав вуго халкъ куккарав чийин абун. Гьелъги долъги гъолъги гъол хӀадисалги рагӀиялъ, Къуръаналъул аяталги ричӀчӀарал рукӀиналъ, гьелъ хӀинкъарал рукӀана Абу Бакар асхӀаб радияллагьу гӀанху, гьелъ хӀинкъарав вукӀана ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀанху, гьелъ хӀинкъарав вукӀана ГӀусман асхӀаб радияллагьу гӀанху, гьелъ хӀинкъарав вукӀана ГӀали асхӀаб радияллагьу гӀанху. ХӀакъикъаталда гъоз рагӀиятги нухда тӀамуна, бищунго тӀадегӀанабги, бищунго лъикӀабги куцалда. РахӀаталда квана нилъее кьураб жоги, аваданаб гӀатӀида заман буго, цоцалъ ракӀалги риччан, берцинго рукӀи лъикӀ гьечӀищ нилъее. Цо-цо чӀахӀи-чӀахӀиял кьвагьарал жалги гьарун гӀадамазе цӀаруе, гӀадамазул биги цӀун рукӀиялдаса. Расул ХӀамзатов хвараб заман щиб заман букӀара? Гьеб заманиялъ гъов вукъизе щварал, нижеда цадахъ вукӀарав Дагъистаналъул машгьурав чияс абуна, машинада ниж цадахъ ругел заманиялъ, жинда кколила гьал гӀадамазул би цӀцӀулел гӀадамасаги, рацӀцӀадал рукӀинаша ракӀарун гъов вукъизабунги. Гьаб цо дубанив хӀалтӀи гьабун ругел, цинги гъозиего хӀисаб-суал бигьаяб букӀулин абун. Гьел гӀадамазда зулму гьаби Аллагьас жиб хӀехьолареб жо. Ман залама зулима. Лъица лъида зулму гьабуниги, Аллагьас гъосда тӀадеги тӀамулила. Иза гӀасани ман ярифуни, жив лъалев гӀасилъараб махалъ, усаллитӀу гӀалайгьи ман ла ярифуни, лъаларев тӀаде тӀамулин абун. Бугури машгьураб? Щеха гьабулеб? Я Сулайман гӀалайгьиссаламасул къиса ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда бицулеб бу, бакъ бараб заманиялъ цӀад гьаризейилан вахъанилаго. Цинги цӀад гьаризейилан вахъулаго нухда цӀунцӀра батанила азда, мугъги ракьалдехун гьабун, цере квералги ритӀун Аллагьасдехун буссун жиб гьарделеб. БетӀан Аллагьин абунила, гьал гӀадамал лъималаз цоцазда гьарурал зулмабазин, зубалласан цӀад гьукъун бугин. Ва жалги дур гӀисинаб махлукъат гьеб хӀехьезе кӀунгутӀиялда ругин, бегьилелъун батани мун нижеда гурхӀайин абун гьарделев вугоанила гъов цӀунцӀра. Сулайман гӀалайгьиссалам нахъвуссанила цӀадги гьаричӀого, Аллагьас гъов цӀунцӀраялъул дугӀа къабул гьабунин абун. Валлагь, гъоди-гъодинаб махлукъаталъул дугӀа гуреб анани, жакъа бугеб гьаб халкъалде тӀаде дунги цеве-цеве гьавун Аллагь цо тӀири тӀинкӀизабулароан. Цо тӀириха. Цо тӀири тӀинкӀизабулароан. Нилъер ругелъидал зулмаби прямой куцалъги руго, косвенный куцалъги руго. Цо пуланаб бакӀалда цо исрафалги гьарун, цо лъикӀаб жо гьабураб махалъ, нижер долде ракӀ рекъон букӀичӀо. ЦерегӀанго санабаз. Цинги нижехъ цӀалулев цо мутагӀалимас бицулев вуго, неца гъодин бицидал, жигъо бакӀалда аскӀу данбитӀун бугеб тукада жанив вукӀидал, гъуе жани ячӀарай чӀужуялъ абунила, гьаб жо гьабулев вугин хавчиги гьанив, чанго муцӀ бугин гьасда аскӀу хӀалтӀулев, жиндир бетӀергьанчияс муцӀул харж кьечӀогойин абун. Нилъеда лъазе ккола, цо бакӀалда исраф гьабулеб бугунани цо чияс, асулги досулги бахъараб буцӀцӀи букӀи дуба бахулищ баклёка абун. Гурищха? Яги дуба асулги досулги бахъараб буцӀцӀи букӀи дуба хӀарч гӀадин бахулеб. Гьелъ абула: «Ма раайту исрафан», жинда исраф бихьичӀила, «илла биджаниби хӀакъу мудайягӀ», гьелда данбитӀизабун гьаб рахъалда гӀадамазул хьурал хӀукъукъалги, гӀадада хвезарулел хӀукъукъалги рукӀун гуруго. ЦӀикӀкӀа-цӀикӀкӀарал миллионалги кьун цо чияс цо жо гьабизе кканани, эбел-инсудасан ирсалъе гъосие гъобги бачӀичӀого, яги цинги гъосул рукъур гӀанкӀалги гьечӀого меседи жавгьаралъул ханал гьарулел, киса бусун гъос гъоб кьезе кколеб? Гъос гъоб кьезе ккола ГӀалил, ГӀумарил, АхӀмадил, МухӀаммадил, цогидазул хӀукъукъалги ракӀарун гъоб кьезе ккола. Ккола гури? Ккола. Я законалъ нилъеда гъоб абуларо гьеб жо гьабейин абун, я шаргӀалъ нилъеда гъоб абуларо. Нилъ руго бусурбаби, дова къватӀив вугев бусурбанавго гурев чияс нилъехъе биччалеб гӀарац, хасго фукъаразе, мискинзе, загӀипсал гӀадамазе гьеб гӀарац гъозухъе щвезе толарел гӀадамал. Цинги нуецаго халабе, гьеб хӀалалда ругел гӀадамаз цоги чи исламалде кин ахӀулев? Цоги чи исламалде ахӀизе кӀули? КӀоларо. Гьелъ нилъеда лъазе ккола цин, нилъго рукӀине кколеллъи гӀадамал гӀадинан, нилъго рукӀине кколевлъи Аллагьасукьа хӀинкъун, гьединанго варагӀалда, гьединанго такъваялда. Нилъги рукӀине бегьуларо нилъеца цо жо гьабулеб бугин абун мекъияб жо долда тӀад рекъолеллъунги. Ахирав бицун толеб буго къиса, хасго цӀаларал мутагӀилзабазе букӀизе. Доба цо къиса бу, цо дибирасе гӀащтӀи кьун буго, цо чияс кӀиго чиясул дагӀба ккарама дибирин абун буго. Дуца гьаб гӀущтӀуца жиндаги фуланасдаги гьоркьоб битӀараб хӀукму къотӀейин абун. Анкьун буго, муцӀун буго, дибирасул гьаракь-макъан щибго гьечӀила, цинги цӀехун гӀущтӀул бетӀергьанас щибха ккара дибир абун. Дос абунила, доб дур гӀущтӀу гӀуркьалде гӀадин, дов цогидав дагӀбадуласул гӀака битлъанин абун, ай дос гӀака кьунин абун. Гьеб абуна нижеца, нижехъ цӀалулев вукӀарав цо мутагӀалимасда, цо гӀалимчи шагьидлъун хвезеги хун, досул бакӀалда тарав аскӀов мунагьал чурав ГӀабдулгъафури МухӀаммадги, дов мутагӀалимасда абуна, дуда мун дов гӀалимчиланги ккугейин, ще дол цӀаларал гӀалимзабиги, дос бусараб гӀелмуги эб духъги гьечӀин, мун жиги гъоле гӀунги гьечӀин, гъува лъеялъе гӀоло. Ва гъоб къисаги бицун абуна, веринха мун гъоб гӀущтӀу гӀуркьида тӀаде гӀака битлъизе чӀугейин абун. АскӀов вукӀарав мунагьал чурав ГӀабдулгъафури МухӀаммадица абуна, нагагьлъун битлъун батани щибила гьабилеб абун. Нецаги абуна, цо чуруклъи гьечӀеб баккун гӀаги къотӀинха, гурищха? Гьеб бу жакъа къо. Нилъеда лъазе ккола ритӀухълъи, справедливость, рацӀцӀалъи, жакъа ГӀабдуллатӀифов вачӀизегӀан Дагъистаналде цебехунго нилъ гьаб ритӀухълъиялъул кӀалъай гьабизе лъица гьукъун вукӀарал? Нилъ гьукъун вукӀана гӀарцуца. Нилъ гьукъун вукӀана хъулухъалъ. ЦӀаруца гьелъ нилъ цӀулъизарун гьелъ. Хъулухъги гӀарацги цӀарги букьулев чи кидаго бахӀарчилъизе бахӀарчилъуларо, гьесул тарихалъ бахӀарчиги вахъичӀо, вахъизеги вахъуларо. Аллагьас нилъ цӀунаги, нилъ цӀулъизарулел гӀамалалдаса Аллагьас нилъее бугеб гӀунчӀиги кьеги нилъее къанагӀат. Ва Аллагьас нилъ ахирзаманиялъул фитна-балагьаздасаги цӀунаги, хасго цӀар, рецц, каф, хъулухъ, дуниялалъул балагьаздаса. Нилъеца колхозалъул масъала къантулеб бу, тӀасияб дарсида нужее бицизе, 70 000 зикру бачиялъул хӀукму, чи хун хадуб нилъеца бачулеб, щиб жо гьеб, кинаб гьелъул хӀукму, щиб гьелъул уровень абун нилъ рукӀине нилъеде бичӀчӀулеллъун, нилъеца нилъер дарс гьаниб тулеб бу, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.